anyamadawa ndi ajazi kwa ajazi akulimbi omwazuza anthu kwambiri mulimbi uyu ali apa apezanso ndi mipeni yawo amaluza injayo kausekule fezio iyi mipeni akwenda nayobe anamba kuwa pata izi apeza nazo zida izi awa anyamadawa ndi magulu aja omwe amati abafuna kusokonezanso bwana IPM kuti asalumbire pachapaita gulu kena komwe kapopopedwa uyu nyamata wacho omwe maziwa anonse ife ngati DPP tamkwezera anzaje uyu aulula anzaje anthu ankachokera kuti John amamene aja mulimbi amafuna kumupha nyamata wacho ndi amene inde sofuna kwa amene awa kupita utani polisi uyu amachola benchi yanga amene awa mafailo ali ku polisi petuko kuna polisi abile ntchito ndi amene wawa wapezeka pezomenya iyali apajawana kutani awanali ngati mabwana omalamula anthu enawo kuti anifulishe mayala a DPP kuti ndala amene ali pa mayalayo amanyasa pati amene anza kuti ndikagule mayala payene nalibe china chilichonse ndamana ndibwereka sindi mafulenda azangu omwe nimanya mwana waganyu pafumbipa wakuzuzani kwambiri tazuzika ulamuliro omwewo anko tazuzika ine mwana omwe antopwa ndipo chala ichi nafotera sina inuyo ndiponso mmodzi mwa iwo ndineyo nthawi imene timafuna kugula mafuta pa filling station ankandiloka nawuza kuti nthawi imasintha osaziwa kuti wali apa ali pafupi anangofikira pa steering pompo kuti mmenya nkhope yonseyi anakanika kugula mafuta kunyamukapo inu amene kuchokera no kuzoni amene anandiuza kuti azandilanga kwambiri ndipo anandiuza kuti kasongo pafumbi apo fizi amene za chinyengo tundine ayeti ngati munazolera kupanga chinyengo mu mabomamo pano payi mwamve security pali makadeti a DPP apo atatu watulutse akhale panja kulongolola muno ndi mukoti muno order apa tili ndi mulandu wa avilumbiko mumba ndithu mulandu wawo nde unabwerabwera kambirimbiri kukoti kuno udzakabweranso tidzawapatsa death penalty fondera akhala anthu amawasumira kuno avilumbiko mumba mulandu wanu wapano akuti munayimba nyimbo yochititsa manyazi pagulu tendimvere nyimboyo apa. Because if you don't do that, Chakwera will come after you. And he's coming in hot, firing some shots. Hard. Firing some shots. I just cleaned up my nozzle and unload my barrel, 'cause I'm gonna pull my trigger hard. That nyamata is weapon. Nyimbo yet si nyimbo yori munthu ngayimbe pagulu avilumbiko mumba eti ngaka 5 years kundende 5 years opposition ndende zake za opposition mfa munthu wankulu sungamayimbe nyimbo imeneyo pagulu voice yoyimbira mulibe anthu amene munasuma kuti avilumbiko ayimba nyimbo yochititsa manyazi pagulu congratulations mawina mulandu umenewu avilumbiko mumba 5 years kundende inu makadeti
mufuna chani kodi matumidwa eti so apa ndithu paliso mulandu umenewu omwenso anthu amene adadzasuma za vinthu ndikomumba awasumiranso asipeye awasumira asipeye asumiridwa poimba nyimbo ya mtopola nyimbo anaimba nyimbo ya mtopola yomati ati wadya mtoliro ndi asipeye kumwe kumulikwe tapanopa anthu akusumirani kuti mumaimba nyimbo ya mtopola tiye tione nyimbo imeneyi Umarura Please buy on the beat. Dare umarura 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 Gemu yage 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 Ababa ndona ngati asipeye wasana lakwe oda ngati maisa ngati asipeye nawo tewapatsa 5 years ngati avinthu ndikomumba ndi mukunama ifene ndine judge pano oda asipeye sadalakwe security tarutsa ni makadeta a MCP yawo mwatutse atuluke asipeye sana lakwe aimba nyimbo yabwino nyimbo imene ndi yabwino link yawo ndi pa comment section oda munthu amene safuna atuluke rise kodi ndikuti ndiwe lesbian oda Rude wasumiridwa kuno akuti iweyo ndiwe munthu wokwatira ndithu uli ndi mwamuna bwinobwino kunyumbako uliso ndi ana komano iweyo ndiwe lesbian order please so anthu amene anadzasuma kuti Ruth ndi lesbian abwera ndi maumboni ndi awa pali mtsikana uyu dzina lake ndi Memory wapa TikTok mtsikana omwe wapa TikTok koma mtsikanayo ndi wachinyamata ndi mphongo yachikazi magulu achineneyo komano iyeyi at least alibe mwana ena fete ndi ana ndiyena munthu ameneyu amapanga zibwezi ndi atsikana azinzake agulu oda mabicha ndi amene wandithu kugwira na thako atsikana okhaokha so nkhani ili pano chenicheni chili pano nchonena osati kuti akuwasumira chifukwa choti iwo ndi lesbian akuwasumira kuti chifukwa choti iwowo ali pa banja kale ali ndi mwamuna ali ndi ana koma akakhala lesbian so apa pano ndifuna no Ruth andiuze anene okha ndithu kuntundu wa Malawi chifukwa chokuti statement yomwe abweretsa Ruth ku court kuna kuti iwo si lesbian ndiriye ndithu timvere statement yawo ine Ruth makala bisolo nimakonda zidoyoyo ngoliva ndipo ndi ana atatu alese bambo wake yes nimakonda zidoyoyo ngoliva ndikucheza ndi anthu amene akuoneka ngati ndi agulu limene lolo it doesn't make me change to be them ndemo kama nkuna sereza mazi ankuna na mambo sabange zivizona kuti memories to stay in my life to stay sitting it down watambalala sabeta kule kosi mbona mfundisi uji kujibiza naye mwina sasa kuona kuti ndatambalala mai ngati ngamangolota
statement nditu ndimeneyo. Statement ndimeneyo. Ineyo arudewa sina wapezula kwa yaye. Yeah. Order. Is it na school noise? Na ka 20 years ndi school banga studies fuzi. Then kama gamuna jigamuna makazi uri neyo nopuzira mumazidziwa. So lakwa. Agana so lakwa. Amemole the accused person yemwe anapangidwa accused kuti she is dating Rude mubelege chindabusa ja 50 million kwaja chindabusa chimene chichoti niyo mumagwirana ndi munthu otokwadira knowing kuti iweyo ndiwe lesbian okunda atsikana ubeleka 50 million kwaja imene ikhala kukhoti kuno. Mulandu oti Arude Magelebisoni nda lesbiani ndi wabodza sana lagwe tomweni ngaye ndiji agulu kumenewe chonde ndima kudziwa ndi bwino bwino siziteka kuti ukhale ndi nzako wanomu as a friend mumapanga madongosolano anu mene ozinewa ino ndi chonde musamagwirane ndi anthu okwatira kwacho kuti we know you memole tikukupatsa so death penalty ukapeleka 50 million upanga death penalty ukalowe for destroying image ya Arude. Ndagamula ndikagamula ndimakonda gamula ngari mutu sana ndizizie kategoreni coachland akategoreni coachland yone ngari akulole position media ba zimafunika kuphuzira I studied 20 years. Rise. Karangati tourist lero lino mwakoma Somali wa mali za inuyo inu achakwera dictator hii mundione iwe Richard undione iwe Kunkuyu undione iwe Vitumbiko wakupanya running mate undione sidi kukufunani ku inauguration sidi kukufunani ina sidi kukufunani musabwere anthu oyipa mwapwete kamarawi inuyo anthu oyipa simungachita zinthu zoyipa patutezi kuti mupereka pando kwa ena ndi kukakweza mafuta ndisata 3.3% ka 7%. Tanthauza chani andi zinthu zawonongeka mdziko muno panali mabungwe andiyera mphoto awa paki ndevu peya timikanjo peya anthu oyipa onyasa gifted rapesi ndi bungwe lako la HRTC anthu oyipa kwambiri amipingo Brandon CCP Livingstone ya kumpoto kukhala chete amarawi tikufinyika timayangula ndi ifeyo ine Rajon Mangozi Comrade Boni Kalindo Pastor Shumba Mtanyiwa Masauko Banda anthu amene kuyangula kwambiri wabakiri Muluzi TV kulangula ifete tinasanduka mabumu Malawi Freedom Fighters kwa malero paki hii ili kukuru naiwana zuro pena pake gari moto ya Public Affairs Committee anthu awa makuru amangu bisalira mikanjo munthu amene amaima nchoonadi ndi Bishop Martin Ntumbuka Prophet Bushiri amene anayankhula kuna kuti Malawi sili pabwino mapeto ake kuyankhula kuyamba kuzusa timilandu anthu opanda manyazi ndipo inu achakwera ndi ukayika zote mukalowa ku paradiso iyi ndi chimtima chanu mbusa wa chinyengo ineya nkakasankhidwa ukayima kwa ndani unapitisa munthu ali ndi stress chili malero kulisi ndipo ino ADPP musandikuyitse ADPP musandikuyitse ine tikutetedwa pano ndikumva kuti mukulandira dictator Lazarus Chakwera apite
ku inauguration. What for? What for? Watipangira chani? Wanzunza Peter Mutharika uyu kumchita freeze ma account yake. Peter Mutharika kumasowa yandiwo. Peter Mutharika kuyapera kuendesa chipani. Posa chetu hapa anachita titeni. Magari moto azofara zae DPP akutali bila 300 million. Ndiye musika mulandira asaka pasane money. Ndi professor asaka hagane achisale mumve utengao. No sachi tetezo mumve utengao. Ndate ntakwabili apa olo kuti wa MCP andi watikira nditakumuswa mama. Adu oipa mati manga wakugonjesani Mulungu. Amarawi ndikuthokozeni kwambiri kuchosa chidikiteta ichi. Chidikiteta choipa ichi. Chipani cha MCP atu umango kupidwa sikwanje kudanda urasara sikuyenda ndipo ma civil servant kaende ya serikali ya polisi the rest magwira ntchito ya ikulu magwira ntchito professor akuyamikani mukamaonjezeredwa malipiro asirikali kubwezeresedwa mahausa allowance anu. Mulungu wakonda dziko la Malawi chakwera anachosa chikwapa cha ubusa analolera ndivake kavitumbiko mumba kacha kamangoti peya kupenga mutu akuti tikupita ukoti mavota akuberedwa amaberedwa ndani. Amalawi ayankula akana chidikiteta icho president chakwera amukana. Pomalizira nditokoze kuno kumwera a Joseph Mwanamveka munagwira timu yanu kupanga kampeni. Professor osavutika inu ya Mwanamveka ulemu wanu abeni pili mai mere na vicha munaima ngati iron lady paja mere na vicha inelima kuchani iron lady. Ajoseph Mwanamveka gwirani ntchito ipitilire mmene magwirira kwakumbukira achipani pa ground kwakumbukira Amalawi. Mizimu mulinjara mizimu muwathandize nsanga musawopyezedwe boma ili lasintha inogwira ntchito mboma musamaname kunena kuti ayi wachipani anabwera kusati wopyeza. That's stupid. Kupusa kwenikweni zinthu mmachita mwankhaza motumidwa ndi boma limene lapita la dikiteta chakwera iyi. Ndipo pomaliza chakwera mukamva kukuwa ntawuni mukaonekera ndizofuna zanu. Ine ndakuuzani tumani intelligent yani atu sakukufunani ku inauguration mukuzataniko makakamira ku State House anachita kukuchotsani Bakiri Muluzi.